Sala sèttongnga kunci kemenangan perjuangan umat Islam Indonesia. Sè nomer tello', bhâdhân kaulâ nyerowaghi sopajâ sadhâjâna umat Islam Madhurâ dhâddhi pejuang perubahan menuju NKRI bersyariah sè penuh kalabân barokah. Sè nomer empa', ngèrèng dhâddhiyâghi sadhâjâna compo'-compo' orèng Madhurâ sè bâdâ è ka'dimma'a saos, baik è Madhurâ maupun è lowar Madhurâ, bahkan sè bâdâ è lowar negeri sekalipun, seperti è Makkah sareng è Madinah, sopajâ èdhâddhiyâghi posko pemenangan Prabowo Sandi. Sè nomer lèma', rezim sè samangkèn ka'dinto mesti ditumbangkan karena dolim sareng ta' aghâdhi keadilan. Bân selalu jendhet manabi Prabowo sareng Sandi kodhu kita pilih karena ka'dinto hasil ijtima ulama. Bân ampon tanda tangan perjanjian sareng para ulama untuk dhâddhi pemimpin sè adil amanah serta siap alabân PKI sareng orèng liberal serta aliran sesat sè laèn jhughân siap taat komando ulama. Alhamdulillah, sengaja saya sampaikan lima pesan tadi dalam bahasa Madura yang seadanya. Dan saya